Selamat pagi ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 29 hari bulan 8 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah Sarawak nyediakan agih belanja 60 juta ringgit kena ngemansang ke bangunan upis baru Majlis Perbandaran Padawan bak Batu 12 Jalai Kuching Serian. Agih belanjanya diberi nengah belanja Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 dikena ngepun ke pengawak dua pakej tu bak renggat keterubah projeknya di Pejalaika. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke penyampau semua belanja kena ngaga upis tu ianya 70 juta ringgit. Perintah menua dekat naka uliah ngiga dana tambah berindik ari projek ngaga upis baru MPP tu dipejalai ke dalam 5 renggat. Renggat satu pakej keterubah projek tu mungkur pengawal meresi palan ti dipejalai ke berengkah hari bulan 7 tu tadi, lalu pakej kedua berengkah bak suku kedua tahun baru tingaul pengawal ngaga begunan besai 9 ringkat. Renggat kedua dekat mungkur pengawal ngaga begunan perengka guna mensia mayuh 2 ringkat. Renggat ketiga nyengkau ngaga amfiteater terbuka ngau wetland pond. Renggat keempat ngaga pasar pengerami, lalu renggat kelima ianya ngaga palan lumba ngau main bersepadu. Ia madam bunyinya rambau berjaku ba pengerami Nasihat Tanah Upis Majlis Perbandaran Baru Padawan MPP di Padawan. Premier Madah Sarawak dia tu ngebuan penatai pemisi ti besai, tak mayuh lagi ke patut ditambah berindik ari mayuh projek pemansang ke benung dipejalaika. Tu nyengkaum dikena nangkup guna Majlis Daerah Serian ngau Majlis Perbandaran Kota Samarahan ti dekat ngebuan bangunan upis kedirimpu Jemahila. Perintah menua megau udah setuju ngaga dua bengkah begunanya. Integriti pengerja pengawal perintah jadi batang agenda pemansang negeri serta nentu ke rakyat ngasai ke hasil ekonomi ngau cara ti adil. Pengerja pengawal perintah ti ngebuan integriti mega ulih ngatur pengawal perintah enggau lurus. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu dikena nentu ke pengaya menua tu datai ba rakyat serta endak pantis. Dia tu Sarawak benong berjalai ke pengawal munas ke penyerantak dengan strategi pemansang berpelasar ke teknologi kelebih lagi ba sektor bertanam bertupi ngau pelajar. Pentadbiran negeri mega dekat terus nambah ke rega ari hasil pengeraja asal Sarawak. Taja pihak pemujurnya berpanggai ba disiplin ngau integriti pengerja pengawal perintah lebuh ngatur pengawal berjalai ke polisi. Institut Kewangan yang tersohor juga meri kita rating 3A tiap-tiap tahun, 3A kedudukan kewangan kita. Jadi mudah-mudahan budaya itu akan teruskan dan insya-Allah dari tahun ke tahun mudah-mudahan masyarakat kita akan mempunyai hidup yang selesa. Ia maksud kejaku tu maya nyambut Hari Integriti Sarawak di Kuching. Budaya inovasi bas servis mensia mayuh patut diangkat ngena cara berpun ari baruh baru nikik ke atas lalu kai semina berpanggai bak cara ari atas nurun ke baruh. Tu dikena nentu ke sistem mengenatai ke servis perintah ti managi serta engkeman ngau peminta rakyat. Direktur Jeneral Perkhidmatan Awam Tan Sri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz madah ke orang gawat perintah patut dinamik agi serta terbuka nerima buah penemu ke baru ari semua peringkat hingga mari pemesai ke dipegai sida ti bisi penelebak ngau pengelandik khas. Rundia mega patut diubah laban agi bisi pemesai ti takut meri tau ke ngenatai ke langgur penemu pemesai ke megai sida. Nyalai yang merambu tiap upisnya dia kepalan khas alai ngumpul buah ngau langgur penemu ari pengerja pengawal. Ia maksud ke jaku tu maya sesi bicara aspirasi begulai ngau orang gawat perintah di Kuching. Lebih 1,600 ikut orang gawat perintah bisik ngau pengawal tu. Sama dilancar ke ianya Bub Wan Ahmad Dahlan Haji Abdul Aziz, Segunung Budi, Selaut Warisan kenyadi dokumentasi inisiatif strategi ngau komitmen baruh pegai Tan Sri Wan Ahmad lebuh meri langkar baru ngagai servis mensia mayuh di Malaysia. Pengelantang lebih 900,000 ikut orang pencen di serata Malaysia seruran dikemerat ke perintah dengan program ziarah Mai Pesara, peminta ngau guna raban tu uliah ditemu. Direktur Unit Pincen Upis Servis Awam Datuk Muhammad Syahrim Husin madah ke sidak ke pincen mega udah meri bantu ti besar reti ngagai menua lebuh agi gawak perintah. Tegalnya perintah dekat nentu ke sidak tu hendak dikelawang tam pengelantang sidak seruran dijaga. Program ini adalah untuk kita mendekati mereka dengan lebih rapat dan kita melihat keperluan-keperluan mereka yang apa yang boleh kita bantu mereka lah pada saat-saat mereka memerlukan lah. Dan ini bertepatan dengan hasrat kerajaan untuk memastikan. Perkhidmatan yang kita bagikan kepada rakyat dapat dinikmati oleh semua golongan. Iya mansut ke jaku tu maya ziarah Mai Pesara beserimbai enggau program Bitara Intan Bicara Aspirasi Hemat Nadi Reformasi Perkhidmatan Awam di Kuching. Ba program tu iya bisi betemu enggau pemesai rumah jil ke dulu suba, Joneh Rigut ke beumur 78 taun ti ngidap angin ahmar sereta udah gerai ari riman tusu. Sama bisi dilawa iya nya Sarbini Hassan ti kala gawa ba Opis Kepala Menteri sebedau iya pinchin ba taun 2007 sereta siku balu ngagai pesara ti bisi 2 iku anak timpang pendiau OKU. Nangka ke diatu kira 30 iku orang pinchin di Sarawak udah nerima bantu nengah program tu. Pemansik enggau inovasi berguna amat kena numbuh ke Tunggak Kuing Sarawak dudi hari ila. Komitmen menua tu ba bidang biodiversiti, betanam betupi enggau kuasa ulih dikenal baru. Udah muka peluang ngagai mayuh bengkai inovasi ti meri ampas ke tinggi sereta nyadi penyungkak pemansang menua. Sapi Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah nengah program Borneo International Technology and Exposition Intex 2035 ke diatur Universiti Malaysia Sarawak Unimas, semangat kerjasama antara bidang pemansik, pemekuk industri enggau komuniti majak tegap. Perkara tu mega numbuh ke ekosistem inovasi serantau ti meransang pengawal randau, ngagak sempekat strategik serta kerjasama transformatif, kelimpari kena meransang penumbuh kaul kerjasama ke timpuh panjai. Ia maksud ke jaku tu udah ti berjadi ke programnya di Kuching. Intex 2025 diatur kena hari 3 ngau kemari tu ngempuruk 350 ikut orang hari menua tu ngau menua luar serta mata penatai kira 450 ikut temuai. Kena nentu ke jalai ti bersambung ngau benua pesisir di Sarawak meruan dijaga, perintah benua dekat register ngau ngadu ke jalai Kem Batang ngau jalai Kem Batang ke dulu subak di serata Sarawak. Nengah Ekspedisi 2.0 Upis Kejaraya JKR Sarawak ti betuai ke Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke jalai ti dekat diregister ngau sistem penerang rikut Jalai Alun Raya Malaysia Maris udah dikelala. Penerang ba Facebook JKR Sarawak madah ke bagi menua Kapit bisi 1673.4 kilometer jalai Kem Batang ngau jalai Kem Batang ke dulu subak lalu 364.8 kilometer ba Dun Murum udah dikelala. Pengawal tu sebagai hari strategi Perintah Menua nengah JKR Sarawak nentu ke jalai alun di menua pesisir dikemerat ke lalu ngaunya ngaul rakyat di menua pesisir ngau palan pemansang. Tu mega kena nentu ke jalai ba menua ulu meruan dijaga serta diadu ke pengelantar rakyat di menuanya. Raban Ekspedisi 2.0 mega bisi nemuai ngabas tekad air bakun ti bisi peguang 695 kilometer persegi ngau pemesai 14,750 kilometer persegi. Kelimparinya Raban tu mega bisi ngabas gaya operasi loji hidroelektrik Murum ti beroperasi kenyawari tahun 2014 ngau berkapasiti 944 megawatt. Rakyat kelebih lagi Raban Nembiak patut majak ngangkat ke semangat sayau ke menua serta ngetan ke pengelantang ke diasai nyentuk ke saritu. Pemesai Pelilih Meradung Thomas Geoffrey Kedawang megak maik rakyat ngau masuk kimpin Siti Rumah Siti Jalur Gemilang. Kimpin tu nyadi ke tanda taluk ngau penyerakup rakyat Malaysia. Ia madah konsep Malaysia Madani, rakyat disantuni setipak ngau aspirasi Sarawak Maju Makmur 2030. Ngau semangatnya, rakyat di menua tu dekat nentu ke Sarawak majak bersemekia, lalu Malaysia majak nyulut berserata dunia. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke program Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG Peringkat Pelilih Meraduang ba SMK Meraduang. Berbangunnya Ketua Penolong Pengarah Bahagian Gerak Saraf dan Pengurusan Isu Upis Pemadah Malaysia Sarawak Siti Fairuz Ngatenan kemegat tuai konvoi KMJG 2025 madah ke program ti dipejalai ke nintiang tahun tu dikenang ngerami bulan kebangsaan kelebih lagi ba rakyat Malaysia. Ia mega ngarap ke jalur gemilang dipasang ngau cara ti betul kelimpari nganti menira ti udah lama tau ke jai. RTM Sarawak Benong Cakah nyedia kediri ke penudi ngatur malam kemuncak Bintang Kecil 2025 ti dekat diatur ba Auditorium Piramli ujung bulan 9 tu. Penerbit dia Nadia Fadila Ali madah ke sida udah 70% nyedia kediri. Tu nyengkau mari sukut teknikal, muzik ngau performance serta aum bergulai ngau bala penerbit negeri penyerta ngau apa indai. Kita dah duduk dengan teknikal, kita dah duduk dengan pemimpin orkestra bagaimana dengan gubahan lagu pada malam tersebut. Kita dah berbincang dengan ibu bapa peserta, kita dah berbincang dengan penerbit-penerbit negeri dan tinggal hanya untuk kita laksanakan agar kemuncak Bintang Kecil ini Dapat dilaksanakan dengan jayanya. Iya mansutka jaku tu ngagai pemberita pengudah ngerikod program Kupa Kupi di RTM Sarawak. 11 finalis deka bepekit endur berebut gelar champion ke taun tu. 6 finalis ari zon Semenanjung, 2 zon Sarawak, siku ari Sabah sereta sama dua pengari ari menua Indonesia enggau Brunei Darussalam. Artis ti bisi dikangau datai merindang mensia mayuh maya nya ila iya nya Hael Huzaini, Roxy Easy, Faris Malik enggau Des Marcus. Pekit renggat final Bintang Kecil 2025 tu mega deka ditaburka terus ba TV2, radio enggau Facebook Sarawak FM pukul 9 malam. Siku lelaki peranak menua ditangkap enggau mayuh macham bangsa dadah ti berega 1.4 juta ringgit lebuh meresa ngenyit sebuah rumah teres setingkat ba Tabuan Desa Kuching kena 22 hari bulan 8 tu tadi urung pukul 11.30 malam. Sapit Komisioner Polis Sarawak DCP Saiful Lizan Ishak madah dadah ke dirampas berat 74,300 gram nya dipelabak ke MDMA 20.83 gram ketamin enggau 11.04 gram RMN5. Pihak Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik sedang giat memburu saki baki ahli sindiket yang masih bebas bagi memastikan rangkaian sindiket ini dilumpuhkan sepenuhnya. Iya mansutka jaku tu ba aum media di Kuching. Iya madah suspek ke berumur 22 taun tu berengkah chakah ngereja pengawa nya dalam bulan tu sereta diasuh gawa nyaga stok barang ke ditagang tu sereta mungkus dalam paket plastik ba rumah sewa nya. Suspek tu ditetapka nadai bekena ke dadah sereta nadai rikod penyalah lama. Suspek direman 7 hari nyentuk ke hari 6 sereta dipansik nitihka Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke pagi tu, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu.